Nataniya sa buntag, ang buhok murag silhig tukog. Ang nawong murag gikulbaan, pero gwapa gihapon walay supak. Ang salamin iyang giatubang, bisan wala pa siya kahilamos. Gikuha dayon ng lipstick ug pulbos, kay beauty queen siya sa kanto. Kilay sa wala, kilay sa tuo, ambot nga nung dili pareho. Ang usa murag gusto mo saka, ang usa murag gusto mo uli na. Pero laban lang, walay atras, ang confidence dili masugod. Bisan medyo subog ang makeup sa iyang mata, perfect kaayo. Padaplin, Moagi ang gwapa, palakpak abli ang kortina. Bisan tsinelas, taas ang postura, murag reyna sa tibok barangay. Padaplin, Moagi ang gwapa, ayaw tanaw kung dali kang masuya. Walay budget pero bongga, gwapa-gwapahan, gwapa gyud di